Tayo nang magtunog at magbasa. E, n, e, r, o. E, ne, ro. Enero. E, b, r, e, r, o. Peb, re, ro. Pebrero. M, a, r, s, o. Marso. Marzo. A, b, r, i, l. Abril. Abril. M, a, I, o. Mayo. Mayo. U, n, I, o. Junyo. Junyo. U, l, I, o. Julio. Julio. A, g, o, s, t, o. Agosto. Agosto. S, e, t, i, e, m, b, r, e. Septiembre. Septiembre. O, k, t, u, b, r, e. Octubre. Octubre. N, o, b, I, e, m, b, r, e. Noviembre. Noviembre. D, I, S, I, E, M, B, R, E. Diciembre. Diciembre.